اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Dhaif itu yang dimaksudnya adalah dhaif dalam ilmu agama. Beuyo teuh keu Allah, adak jeuet bèk ilèe maté teuh. Meunyoe teukeudi adak jeuet bèk ilèe sakét teuh. Ma ngon yah bèk ilèe sakét, ma ngon yah bèk ilèe maté. Meunyoe aneuk tanyoe gohlom malém ileumèe agama. Nyan keuh jeuet mak nyang gèt akai, ma nyang yo keu Allah, yah nyang yo keu Allah. Inoe hat malam, kon malam nyoe. Meunyoe malam nyoe teuka inoe mandum. Dan andai nyoe ilôn mak dan kupeugah haba ngon droeneuh. Droeneuh lôn yah, abang dan lôn peugah haba ngon droeneuh nyang kuat, nyang agak-agak. Aneuk droeneuh nyoe pat. Na ci pike that, na ci ngieng that, na ci pareksa aneuk droeneuh na lam kawan nyoe. Inong agam, aneuk dara droeneuh na ijak keunoe. Nyoe ilôn dan kupeugah haba ngon droeneuh. Teungoh tapeugah haba tanyoe beuyo keu Allah. Intan teuh beuyo teuh keu Allah, meunyoe bit yo keu Allah, beuyo keu aneuk peurintah Allah. Kiban beuyo keu aneuk, meunyoe maté geutanyoe nyang peureulèe tapeuyo droe, meunyoe maté tanyoe aneuk tanyoe hana ileumèe agama. Nyoe malam singoh, meunyoe malam nyoe ka na inoe teuh mandum. Han geuéh sidroe mak trok poh 1 malam, meunyoe aneuk gohlom iwoe u rumoh. Tanyoe lakoe han tajeuet éh. Mandua teuh hana teungeut, meunyoe aneuk gohlom iwoe, iteubiet meugreb. Poh 10 malam gohlom iwoe. Meunyoe ma nyang yo keu Allah, geutanyong bak ayah hai. Ayah bu. Hôi ka awak nyan. Teuh abang ho nyang ka poh 10 hana iwoe, goe insya kali seumayang. Geukheun lé yah hai. Hai seumayang that treuk. That treuk inah hat, hai teuiwoe treuk, inah hai iwoe. Boh teuh ai gata aju, bah lôn preh ilôn. Nyan nyoe yah gata ka. Teuma lakoe droeneuh, peurumoh droeneuh bang. Peurumoh droeneuh bang, lakoe droeneuh mak. Na neumusyawarah lagèe nyoe teuh malam. Hana ju. Bèk lé neuseuôt droe, hana. Meunyoe neuseuôt sulet lom treuk. Kiban sit tanyoe tatanggong jaweueb deungon Allah. Dan meunan sit lé geutanyoe nyang jeuet keu aneuk. Nyak, bèk kapeususah ma keuh. Ka seb susah teuh geupeulahé droe keuh. Ka seb susah teuh geumeungandong. Katulông keu siat. Ngon kapeuseunang até, beuna dalam ibadat. Nyoe lheueh tapeugah haba malam nyoe. Bèk payah gak seutôt untuk beuet majeulis taklim. Gurèe ka geutem peubeuet aneuk muda. Beuet adoe meutuwah bèk lalè ngon game. Kamé adoe-adoe keu untuk jak beuet. Meunyoe teukeudi yah ngon ma nyang beutanggong jawab, poh 12 malam aneuk hana iwoe. Lôn na lôn teumé ureueng nyang lheueh geubeuet-beuet lagèe nyoe. Lheueh geuék-ék beuet lheueh tapeugah-peugah. Sabe-sabe, sabe-sabe peugah. Akhirnya mak ngon yah geucok keusimpulan. Geuteubiet lam rumoh poh 12 malam. Geujak rata pintoe keudè. Nyan na lôn ngieng jinie. Beudôh mak, geucok jilbab, beudôh yah, geucok kupiah. Ngon ija krông geupeudeb honda geujak u keudè. Rata keudè kupi geujak. Geutanyong lé ureueng, "Hana jak nyoe, luwak seutôt aneuk miet." Nyang teuh aneuk droeneuh. Geupeuleumah poto ureueng nyan. Keupeue? Inoe hat malam hana iwoe lom. Iteubiet bunoe gohlom seumayang Isya. Nyoe hôi ka. Meunyoe hana iwoe bit hana geuwoe, geuduek i luwa bak pintoe rumoh. Meunyoe tanyoe ma lagèe nyoe tajeuet peubuet, aneuk geutanyoe mak insya Allah sadar. Han tatem peubuet lagèe nyoe kiban tanggong jaweueb ngon Allah teungoh watèe meuninggai. Neupeugah lé Allah, meunyoe lagèe nyan canggu hék that. Meunyoe aneuk miet lagèe nyoe hai patéh lé, meunyoe lagèe nyan tapeubuet nyan takot-takot, icok keusimpulan nyang salah, Allah ka lheueh geubri peunutôp. Salah bak aneuk, asai bèk salah bak Allah. Wa qulu qaulan sadida. Hana urusan lôn ngon alasan kah geupeugah lé Allah. Agama nyoe teugas beuh. Agama teugas. Bèk maya-maya. Tanyoe aneuk, paling tidak aneuk meutuwah ka han ék tabi syeuruga tanyoe keu ma. Han ék tabi syeuruga tanyoe keu yah. Bèk tajok nuraka tanyoe keu ma, bèk tajok nuraka tanyoe keu yah. Seumoga nyang tapeugah nyoe syedara meutuwah. Tanyoe tinggai dalam donya nyoe mak siat. Hana treb. Hai aneuk muda, hai aneuk dara, hai mandum masyarakat. Syedara-syedara lôn umat Nabi Muhammad. Hana treb tanyoe tinggai lam donya nyoe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau kita ingin kembali ke syurga, kita percaya ada hari kiamat, kita percaya benar-benar datangnya kiamat, maka katakanlah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Teumpat geutanyoe ka ninoe mak. Nabi Adam ka lheueh geuhôi Allah, "Ya Allah, lôn ka treb lôn duek lam donya nyoe, ya Allah. Kiban cara lôn woe dalam syeuruga?" Allah Taala geuyue treun Jibril. Jibril dudoe geutreun berulang kali, mandum rasul geujak meureumpok. Geujak meureumpok, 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 terus saja geubi naseuhat lé Jibril, geujak bi wahyu trok bak Nabi Muhammad. Ayat nyoe jeuet salah saboh Permintaan Nabi Daud, bukan Nabi Adam jameun, akhirnya menjadi jawaban keu geutanyoe umat Nabi Muhammad. Sabab Allah Taala sayang that keu geutanyoe. Mak, budiadari malaikat geupreh tanyoe syeuruga beuh. Dasarnya kita ini makhluk syurga. Kita bukan penduduk dunia. Alangkah bodohnya geutanyoe. Beutôi-beutôi durjana cara tanyoe seumiké. Brok that até geukheun durjana putra. Tak berakhlak. Kalau seandainya tempat singgahan yang hina ini, nyoe tempat donya nyoe nyang cukup brok, tanyoe takira nyoe nyang paling gét. Alangkah bodohnya diri geutanyoe. Lalu geupeugah lé Nabi Adam, "Ya Allah, neupuwoe lôn, ya Allah, dalam syeuruga." Neupeugah lé Allah Taala, "Mangat untuk woe dalam syeuruga, Adam." Kiban cara, ya Allah? "Rabbana zalamna anfusana." Peugah bak droe keuh, peugah bak peurumoh keuh, peugah bak aneuk cucoe droe keuh. "Rabbana zalamna anfusana." Aku ciptakan kalian tidak punya masalah dengan lôn. Tetapi iblislah yang digoda gata, digoda aneuk cucu gata, sehingga awak droe keuh ka peugét masalah dengan lôn. Nabi Adam hana geupeugét masalah. Mun bak Nabi Adam lagée nyan keujadian nyan untuk syariat. Bék tajak tudoh lé geutanyoe Nabi Adam geupeubuet desya. Nyoe hana rumoh ilom nunggu. Na gayée tajak beuet. Bék lagée ureuëng jahé kheun, peue meugeutanyoe hana desya. Nabi Adam na geupajoh boh khuldi. Nyan parah nunggu. Nyan na ureuëng kheun lagée nyan, tapi bék neukheun droeneuh. Mungkin ureuëng nyang kheun nyan, gobnyan teulanjur bak geukheun naseb ileumé agama. Ka, meunyoe teutudoh kon salah teuh. Kiban cara woe? Mudah, nyan dia teuka tapeugah keudroe teuh. Peugah bak aneuk. Mangat tamong dalam syeuruga nyan. Simpel that cara tamong dalam syeuruga. Kiban cara? "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, nyoe kamoe nyoe ka salah. Nyan meunan sagai peugah bak Allah. "Rabbana zalamna anfusana," ya Allah, kamoe menzalimi diri sendiri. Lé lakoe peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn zalim, ya Allah. Lôn zalim di ateueh aturan Droeneuh. Peurumoh lôn hana lôn yue ibadat. Aneuk lôn, ya Allah, hana lôn yue ibadat. Lôn juga tidak beribadat, ya Allah. Ya Allah, lôn zalim. Ureuëng syik lôn di alam barzakh hana lôn ingat. Padahai nyan Droeneuh neupeurintah neulakée amphon desya keupada dua ureuëng syik lôn. Ya Allah, neupeumaáh lôn." Nyan contoh. Nyang keudua, "Wa illam taghfir lana." Ya Allah, karena lôn salah, keluarga lôn salah, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, taghfir lana. Kalau seandainya Engkau, meunyoe lôn, ya Allah, ka lôn peugah salah, neupeuamphon lôn, ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng syik lôn, neupeuamphon desya keluarga lôn. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon, ya Allah, "wa tarhamna," hana neupeurôh lôn dalam ureuëng nyang ibadat, ya Allah, "lanakunanna minal khasirin." Lôn nyoe jeuet keu asoe nuraka, ya Allah. Bék, ya Allah, lôn neupeujeuet keu asoe nuraka. Lheueh takheun ata nyan dudoe tapeugah, peue atra nyang jeuet teuh. "Ilahi lastu li," kheun jumpa nyang jeuet teuh. Nyata nyan takheun, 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 ulang lé lom bak thot. Makna jih lagée nyoe. Lheueh talakée amphon, lheueh tapeugah droe salah bak Allah, lheueh nyan tataubat di ateueh salah. Tanyoe na tacok ata gob, ya pula. Lheueh nyan lakée meuáh bak Allah. Tanyoe na takheun keu gob, lakée meuáh. Donya nyoe mak kiamat. Meunyoe ka geurana-geurana nyoe mata uroe tinggai teubiet barat. Meunyoe geurahana-geurahana sabe-sabe, nyoe donya nyoe han paih lé puta. Keuneulheueh buet trok. Putra trok, nyang tayue tanyoe trok. Nyoe roh lôn ulang ata tasot karena meubayang-bayang, meubeban tanyoe roh nyoe. Lôn sendiri beban, maka saya berpesan. Lôn peusan bak droe lôn, nyang bahwa, ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas shalah. Wa min zuriyati wa ahli, ya Allah. Neupeurôh lôn ureuëng seumayang, aneuk keuluwarga lôn beuitem seumayang, ya Allah. Dan lôn peusan bak ureuëng droeneuh dan bak gata nyang muda-muda, wahai umat Nabi Muhammad, jangan kecewakan Rasulullah. Mak meutuwah, bék lé neupeubuet salah. Ayah meutuwah, bertobatlah kepada Allah. Sudah cukup dosa nyang geutanyoe kerjakan. Nyang ka tapeubuet gohlom ék tatobat, jangan tambah dengan dosa nyang laén. Neupeupeunoh jamaah di meunasah. Ubé-bé ék neujak, ék meugreb neujak meugreb, ék insya neujak insya. Azan limong watée beuudeb di meunasah. Meunyoe hana, makin dit azan lam gampông, dajeue makin beurani untuk iteubiet. Karena nyang yö dajeue lam donya nyoe tok keu azan ngon Nabi Musa, ngon Nabi Isa. Laén hana yö dajeue. Dajeue nyang na seumiké sagai keu azan. Meunyoe suara nyang yö keu azan, meunyoe keu ureuëng nyang na yö keu Nabi Isa. Seulama hana meureumpok ngon nyan, hana ipike sapeue lé dajeue. Maka neutaubat, nyang tinggai seumayang neukaza beubagah. Nyang na utang, nyang na rhot ata gob bak geutanyoe taseungaja ngon hana jak pulang. Taghfir lana, neupeuamphon lôn, ya Allah, neupeuamphon ureuëng syik lôn. Wa tarhamna, neupeurahmat keu lôn, ya Allah. Nan teungoh lakée rahmat. Watée geukheun lakée rahmat, bék bayang lé keu péng. Keupeue péng ku? Oh, watée kiamat ho tamé péng nyan. Nyan keuh jeuet Allah Taala geupeugah sigohlom teulat. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," sigohlom teulat. ka infak harta droe keu bak agama. Sigohlom maté, sigohlom kiamat, singoh hana guna lé. Bék até ka maté tanyoe tapeugah nyang kon-kon bak Allah. Ka tajak peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Hana mungkin lé. Nak mah hana maté ku ilée, ya Allah, ku meuseudeukah. Keupeue tameuseudeukah? Óh watée lheueh maté, hana lé watée geujok lé Allah. Maka oleh karena nyan syedara meutuwah, lakée bak Allah beurôh tanyoe dalam rahmat. Toh rahmat? Jak beuet. Nyoe rahmat phon. Rahmat peurtama iman ngon Islam. Peuseulamat rahmat iman ngon Islam kiban cara? Ngon tajak beuet. Meunyoe hana seulamat rahmat iman ngon Islam bagi Allah Taala geupeugah lam ayat nyang laén, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté meunyoe keucuali dalam Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté ilée kawoe bak lôn meunyoe gohlom ka taubat. Lam seumayang, dalam Islam seumayang limong watée. Bék ilée maté meunyoe gohlom habéh neukada beuh. Neubileueng seumayang nyang tinggai ilée. Malam nyoe neukada beuh habéh. Han habéh malam nyoe neusambong. Bék neujak keunoe neujak keudeh. Lam Islam puasa Ramadan wajéb. Padum uroe na tinggai, neukada. Padum phon na meulingkeue, neuboh fidyah. Bék neupeugah kon-kon.